Aitäh! Mul on väga hea meel täna siin esineda, tagasi kutsuti jällegi siia. Mina kahjuks või õnneks seda Kinecti ei kasuta. Aga ma räägin täna sellist... Siin saali pärast üle, kas läbi hääl on kuulda? Mingi vähemini rääkida. Siis tuleb vähemalt kuulda. Jah, miks mitte. Mul paluti täna rääkida pigem enda töödest, et ma räägin siis sellest temaatikast natuke läbi enda kogemuste ja läbi selle protsessi, kuidas mina siis nende nutitekstiilideni jõudsin. Mina olen siis, võiks öelda, disainer, kunstnik ja väikeettevõtja praegu, vahel ka õppejõud. Ja olen tegelenud nende siis nutitekstiilidega juba 5 aastat, rohkem isegi. Rohkem. Aga ütleme, et viimased 5 aastat väga süvenenult sellesse pühendunud. Aga ma siis räägin natuke oma protsessist, seejärel tutvustan nutitekstiile natuke üldisemalt ja siis räägin jällegi oma töödest, et see on selline nagu laineline esitus. Siin pildil tegelikult on minu kõige esimene joonistus, kus ma kujutasin väidetavalt siis laudlina. Järgmisel pildil siis kaardin, mis on minu teine joonistus, mis on tegelikult siin samas Rakveres valminud, kus ma pärit olen. Ja vahepeal ehkki ma olen tahtnud saada laevakokaks ja kirjanikuks ja kunstnikuks, loomulikult moedisaineriks, nagu iga tütarlaps tänapäeval, jõudsin ma ikkagi tagasi tekstiili juurde, mis tegelikult tänapäeval ühendab kõiki neid erinevaid valdkondi. Ja tegeleb vägagi palju just tuleviku nutikate lahendustega. Ehk siis, et ma tegelen tekstiili ja elektroonikaga. Ja mind võib näha vastupidiselt võib-olla kujutlusele, et ma tegelen tekstiilidega, trükin või tikin või mis tahes ettekujutused sellest on, et küll on kehvasti nähaste pilti, aga tihti olen hoopis laboris ja katsetan elektroonikat, proovides seda ühendada tekstiilidega ja tegelen rohkem siis pehme elektroonikaga. Ehk siis, et tekstiilelektroonika, kas on näha midagi? Eriti just ei ole. Siis ma siis räägin vähemalt siia juurde. Aga siis, kuidas mina jõudsin disainini, võib-olla ka natuke oma õpingute jooksul ma pigem olin veendunud, et minust saab kunstnik. Tegelikult mu õppejõud Mare Kempman mängib väga olulist rolli selles protsessis ka, aga mis mind hakkas huvitama on see, mismoodi tekstiilid ajas üldse muutuvad. Ja minu sellised tulevikku vaatavad projektid on rohkem olnud sellised kunsti ja disaini vahel, et ma ei ole selles mõttes klassikaline selline tootedisainer. Ja üks esimesi selliseid projekte, kus ma siis mõtlesin tekstiili muutumise peale, oli laudlina, mille puhul oli tegemist absoluutselt elektroonikaga, aga siis selle laudlina muster oli tekitatud plekitäppidest, mis siis aja jooksul täienedes kogu aeg muutuvad. Ja siis samuti tekstiili muutumisele mõeldes ma katsetasin tekstiilide värvimist soos ja maapinnases. Ja see protsess on nagu jätkunud, natuke juba kaasates ka selliseid uudsemaid lahendusi, et ma tegin laudlina, mis on samuti siis selliste plekiliste mustritega, mis moodustavad mustri, aga mis on siis kaetud nii, et sinna juurde plekke ei teki. Ja sealt edasi mõtlesin siis ka rõivaste peale, selle peale, kuidas rõivad tänapäeval ütleme, et ei ole nii väärtustatud. Aga mulle meeldib see mõte hoopis, kuidas rõived ja tekstiilid ajas muutuvad kasutajale omasemaks ja kuidas neid võib erineval viisil kasutada ja mõeldes just nagu selle kasutamise tsükli peale. Et siis ma tegin T-särgid, mis oli ka selline kunstiprojekt pigem, mis olid oma algses olekus valged, aga kui sinna sattusid plekid, siis ilmus särgi peale muster. Ja kasutades siis ainult looduslikke pigmente, need asjad sündisid. Aga disainerina, kuidas ma
töötan, on võib-olla, mis mind inspireerib kõige rohkem, on lihtsad asjad meie ümber, et mulle meeldib kuulata näiteks vanemate inimeste kogemustest, mõeldes siis tulevikutisainile, mõeldes selle peale, mis võiksid olla meie vajadused tulevikus ja meeldib, ütleme, et minu jaoks on hästi oluline panna tähele lihtsaid asju meie ümber. Alustades erinevate, kas või tolmu mingite osakeste liikumisest mikromaailmast kuni siis selleni, mismoodi looduses värvid muutuvad, mismoodi looduses üldse toimub liikumine. Ja see pani mind mõtlema jällegi sellele, kuidas seda sama liikumist, mis on meile ütleme selline meeldiv ja raustav keskkond, kuidas seda tuua tagasi linnaruumi. Ja sellest said alguse esimesed ideed, kus ma proovisin seda sama muutumise protsessi tuua siis eluruumidesse või idee poolest siis ooteruumidesse näiteks. Et siin on esimene töö, mis ma tegin, mis on, ei ole küll interaktiivne, aga on aktiivne. See on ütleme, tunniajase ajaga muutuv tekstiil, mis on mõeldud ooteruumi. Ja kus on siis juba kasutatud nii natuke elektroonikat kui ka tekstiilimaterjale, et näiteks soojustundlikke värve on siin rakendatud. Ja siin on siis üks katsetus teha ka materjal, mis reageeriks inimese liikumisele, kus siis see muster muutub olenevalt liikumisest. Ja need on sellised esimesed katsetused aastast 2006-2007. Siis on näha natukene lähemalt seda küll väga kehvasti kahjuks, aga siis seda, mismoodi see tekstiilipind muutub, et mul täna ei ole küll pikemalt aega seletada seda tehnoloogiat, mis seal taga on, aga tegelikkuses sellele selline väga pikk protsess, kus ma katsetasin kanga kudumise tehnikas valmistatud soojenevate pikslitega, mis siis olid ühendatud pealmise kihiga, kus siis see värv muutus. Ja sealt edasi mõtlesin ma veel siiani töötades enamasti üksinda, mõtlesin ma siis, kuidas selline tekstiil, mis muutub seal ruumis, et kuidas see võiks olema kasulik meile. Ja mõtlesin selle peale, et mis on see, mida me võib-olla oma meeltega ei taju nii hästi, et näiteks õhukvaliteet ruumis, mis on hästi oluline ka meie heaolule ja siis elukvaliteedile, et kuidas seda võib-olla siis tekstiili, võib-olla mitte ilmtingimata tekstiili, või kuidas seda üldse ruumis nagu kajastada ja kas see oleks üldse vajalik, et see oli minu esimene katsetus siis teha tekstiil, mis õhukvaliteeti kuvaks. Ma kasutasin seal siis sambliku mustreid erinevaid, mis siis kas kadusid või tekkisid olenevalt muutustest. Nüüd siiamaani ma tegelesin nende asjadega niimoodi põlve otsas pussardades enamasti üksinda. Samal ajal ma teadsin, et on Tehnikaülikoolis küllalt palju nutikaid insenere, kes oleksid mulle suureks abiks. Ja niimoodi ma siis koputasin sinna uksele ja püüdsin leida neid ühendavaid lülisid ja nendega ühist keelt õppida rääkima, mis on võib-olla esialgu on sellest palju räägitud ka, et väga keeruline leida siis inseneriga ühist keelt, eriti siis tekstiilidisainerina, mis on minu taust. Et koostöö on siis nende nutitekstiilide puhul väga oluline, nagu ka paljudes muudes valdkondades tänapäeval. Nüüd siit edasi ma hüppan siis üldisemalt nutitekstiilide teemasse ja tulen pärast tagasi enda tööde juurde. Et ma ei tea, kui paljud teist on näinud filmi nimega Temake, mis on praegu kinodes. Ma soovitan kõigil vaadata, sest minu meelest see on väga ilus film, mis kujutab tulevikku väga realistlikult ja ütleme positiivselt ja väga ilusti ja kus me ei näe nagu selliseid ülifuturistlikke lahendusi, vaid kasutusel on endiselt väga naturaalsed materjalid, kõik need esemed meie ümber seal filmis on samad, ainult siis tehisintellekt on lisandunud nendele ja need esemed on muutunud nutikaks. Et ma soovitaksin vaadata seda filmi, mis toobki siis
minu juttu selleni, et minu meelest mõeldes nutitekstiilidele ja nutikatele lahendustele on eelkõige põhjust mõelda sellele, kus me üldse tekstiile kasutame oma praeguses elukeskkonnas. Et ühesõnaga mõte on selles, et mitte luua siis uusi nutikaid esemeid, vaid mõelda sellele, kuidas seda nutikust integreerida olemasolevatesse esemetesse meie eluruumis. Mööbel, kardinad, vaibad ja nii edasi, et ma toon mõningaid näiteid ka siin. Nagu ma mainisin, tekstiili kasutatakse väga paljudes erinevates valdkondades, et meditsiinis, rasketööstuses, sporditööstuses ja nii edasi. Ma arvan, et Mare Kelpman räägib laiemalt natukene tekstiili kasutusest üldisemalt. Siis nutitekstiilist, et mis see nutitekstiil siis on? See on materjal, mis reageerib muutustele keskkonnas ja võib olla siis nii sensori funktsioonis kui kuvari ekraani funktsioonis, võib olla infokandja edastaja, sealjuures siis säilitades tekstiili omadused. Siin on üks videoklipp, päike läks ära, kui natuke paremini näha, et seal on näha see tekstiil, millest ma rääkisin, mis õhu kvaliteedi reageerib, et seal õrnalt on näha muutust. Aga kui mõelda selle tekstiili ülesehitus, siis millest see koosneb? Seal on siis sensor või mingi input, siis kas on heli, soojus, lähedus, õhukvaliteet, mis tahes, mida me saame mõõta, siis loomulikult mingi juhtmestik, mis infot kannab, siis kontroller või selle eseme aju ja siis output ehk et siis tekstiili pind või see võib olla ka hoopis mingi heli tegev element. Ühesõnaga, see on terve kihiline struktuur, et see ei ole ainult üks materjal, vaid ta koosneb tihtilugu erinevatest elementidest. Et siin videol on näha siis see tööga, millest ma rääkisin, mis vaikselt poole tunni jooksul muutub. Siis kuidas need tekstiilid võib-olla väiksemalt suuremale mõeldes on, siis võib seda nimetada ka embedded electronics, kus siis elektroonika on integreeritud tekstiili või materjali sisse, mis need objektid siis omakorda moodustavad tulevikus ja juba praegu siis internetvõrgustiku asjadest ehk siis the Internet of Things, mis omakorda siis võivad moodustada selle nutika ruumi, mida nimetatakse ka ambient intelligence. Kui nüüd rääkida siis nendest asjadest täpsemalt, et integreeritud elektroonika on võimalik siis tänu sellele, et elektroonika seadmed on muutunud niivõrd väikseks, et seal vasakul on näha siis näiteks pehme trükiplaat või siis on katsetatud teha läätseid, mis mõõdaksid inimese veresuhkrut ja annaksid siis infot selle kohta edasi. Siis keskmisel pildil on näha MIT meedialäbi katsetust siis just selle interneti asjade võrgustiku loomisel. Et seal on tegemist kahe objektiga, millel ei ole küljes mitte ühtegi nuppu. Et tegelikult on see raadio, mille menüü ilmub nähtavale, vaadata seda läbi nutiseadme. Et see on üks selline tulevikus-suundasid, aga teine variant on siis see, et see tool on nutikas ja siin ei ole ühtegi ekraani, vaid et see lülitus toimub mingil loomulikul katsumisel või laua katsumisel, et pigem on läbi mõeldud sellised inimese käitumine ja liikumine. Ja siis veel selles valdkonnas, mida mina jälgin, on pidevalt see, mis toimub Kickstarteris ka. Et siin on viimasel ajal üha enam selliseid uudseid lahendusi, mis on ühendatavad nutiseadmetega. Ehk et enam ei töötata välja uusi virtuaallahendusi,
nutiseadmetele, vaid et nad on ühendatud siis selliste elementidega, näiteks on notš, mis on väike nööbisuurune element, mis salvestab inimese liikumise päeva jooksul, mida on siis võimalik telefoni abil hiljem analüüsida kuvada, mida siis võib kasutada spordivaldkonnas, meditsiinis, selle kasutusi on väga erinevaid. Et siin on üks näide lihtsalt. Aga nüüd, kui tulles tagasi tekstiilide juurde, et mis siis on need tekstiilimaterjalid, mida selliste lahenduste puhul kasutatakse, seal pildi tegelikkuses on elektrit juhtivad niidid näiteks, mida siis rakendatakse juhtmete asemel. Elektrit juhtivad kõikvõimalikud paelad, tekstiilsed elemendid, elektrit juhtivad kangad, ja elektrit juhtivad näiteks takk ja paelad, kõikvõimalikud materjalid, mis on siis ka erineva koostisega, olenevalt sellest, mis funktsiooni nad peavad täitma. Et ütleme, kindlasti on parema juhtivusega hõbedaga kaetud kangas, siis ka niitide puhul kallimad niitid on hõbedaga kaetud, terasega kaetud niite ja nii edasi, et olenevalt sellest, mis funktsioonid peavad täitma. Et siin on näha nüüd seda, mismoodi seda niite võimalik siis kas kududa, tikkida, elektrit juhtivat materjali trükkida näiteks, mis võimaldaks siis teha täiesti pehmet elektroonikat. Ja siis sensoritest veel, ka sensorid on võimalik tekstiilidest teha, et siin on hästi lihtsustatud skeem sellest, mismoodi näeb välja üks pehme lüliti. Ja siis saab üleval näha üks sensor, mis on praegu teadaolevalt kõige tundlikum sensor, väidetavalt tundlik, umbes sama tundlik kui inimese nahk. Ja mis on ka siis paindlik juba jälle. Ja siin on natukene läbi jällegi minu enda kogemust, et mismoodi see elektroonika on arenenud, mis ta tekstiilidega saab ühendada. Et loomulikult alati on seal tekstiili küljes siis see väike aju, mida ma ka mainisin, mille kaudu siis programmeerida selle materjali nii-öelda käitumist. Ja seal on näha see minu kogemuste evolutsioon, et seal üleval on selline tohutu juhtmepundar, millest ma alustasin. Nüüd koostöös erinevate inseneridega ja elektroonikutega oleme me jõudnud väga väikeste kontrolleriteni, mida ma praegu kasutan. Ja siis sinna all on näha sellised nii-öelda DIY lahendused, mida saab osta ka neti vahendusel Arduino lippe, et kui on keegi kursis selle temaatikaga. Nii, ja siis siin on näiteks näha üks, milline näeb välja see pehme elektroonika siis tikituna. Seal küljes need nööbilaadsed elemendid on siis valgusdioodid, mis on samuti võimalik tikkida, et antud juhul on siis lähtutud sellest, et seda oleks võimalik ka toota sellist valgustavat tekstiili, kus elektroonika on pehme. Nii, siis kui eelnev katsetus oli minu enda disainitud, siis siin on näha üks Philipsi luumalaia sarjast üks kangas ka, mis on samamoodi valgustav. Nad hetkel tegelevad pigem ruumilahendustega, et 2000-ndate alguses oli pigem selline vaimustus teha rõivaid, mis oleksid interaktiivsed. Siis veel mõni näide, et see on näiteks Rachel Wingfieldi kardin, mis helendab ja valgustab ruumi. Ja siin on veel mõned kardinad, kus siis valgus on kuutud kanga sisse. Luminex-kangad, mis samuti helendavad. Ja see on üks hästi tore prantsuse disaineri lahendus, mis reageerib niisugusele, ehk et see on selline must sein, mis hakkab helendama, kui seinale satub vesi. Ja praeguseks on sellest kunsti, ütleme sellisest installatsioonist välja kasvanud põnev projekt, kus katsetatakse juba seda, kuidas näiteks vannitubades seda rakendada või siis maja fassaadidel. Ehk et siis siin veel mõned näited, kuidas
Kardin ei pruugi olla lihtsalt ühe funktsiooniga, vaid tal võib olla mitu funktsiooni, ta võib ka valgustada, ta võib hommikul äratada valgusega, kuidas vaip ei pruugi olla lihtsalt vaip, et ta võib olla ka valgusti, ta võib olla sensoriks. Näitan ka ühte näidet ka, et siin on näiteks üks Jaapanis välja töötatud vaip, mis väidetavalt oskab siis inimese raskuse ja liikumise järgi otsustada, mis on inimese vanus ja isegi sugu, ühesõnaga, et see on väga peeneks timmitud kogu see elektroonika. Et siin on näha nüüd, mismoodi jällegi samad niidid moodustavad siis selle võrgustiku ja kootud tekstiili sisse. Ja see on veel mõni näide. Siis mõned lihtsamad võimalused kangast teha ajas või keskkonnast sõltuvalt muutuvaks on siis näiteks UV-tundlikud värvid, mis reageerivad päikesevalgusele ja mida on kasutatud tegelikult juba kümneid aastaid, küll rohkem siis pigem reklaami eesmärgil, vähem disaini, interjääridisainis. Siis soojustundlikud värvid, mis reageerivad soojusele. Et üks asi on siis see, samamoodi neid värve on kasutatud juba pikemat aega, aga siis minu jaoks on põnev see, kuidas seda värvi kontrollida, ehk et ei reageeri ainult enam kehasoojusele, vaid et sinna nii-öelda kangasse integreerida jällegi näiteks niidid, mis soojenevad ja mida siis on võimalik sisse välja lülitada selle abil mustrit esitada. Võib-olla ma väga pikalt ei peatu sellel protsessil, et tegelikult see protsess on sarnane arvutisüsteemide disainiprotsessiga, kuidas üks interaktiivne või aktiivne nutitekstiil valmib. Et mina oma protsessi olen siis jaganud erinevateks faasideks ja siis erinevateks mooduliteks. Äkki oskate tuua konkreetsest või mingi konkreetne projekt, kuidas teinud, kuidas just minu huvitub see, et nii-öelda elektroonikutega, kuidas see reaalprotsess tegelikult välja läheb, et just teil on see idee, elektroonikut, kuidas seda teostada, siis teeb paberi valmis sellele ja kuidas see protsess reaalelus käib? See ongi seesama see ühise keele leidmine, et see ei olegi olnud võib-olla selline esimest momendist, et me oleme koostööd teinud juba nende inseneridega, kellega ma praegu töötan, ma ütlesin 5 aastat, et praeguseks esialgu oli see nii, et mina tulin ideega midagi juba teadsin, katsetasin, kuna ma olin ise õppinud natukene seda kasutama neid pehme elektroonika rakendatavaid lahendusi, et siis toimus see nagu info vahetamine, et nemad ei teadnud midagi sellest valdkonnast ja mina ei teadnud midagi programmeerimisest. Samas mõlemad pidime selle vastu tulema, et pidin natukene õppima, mis on võimalik seal, et nemad siis jällegi, mis on võimalik nende tekstiilidega teha. Aga kui mõtleme viimast kohta, mis te koostöö tegite, koostöötõlud, kuidas see koostööprotsess välja läheb? Täpsemalt, ma võin sellest rääkida pikemalt, aga põhimõtteliselt on siis idee, ütleme, viimasel juhul oli see minu poolt ja siis ma teen mingi kavandi, ma paberi peale või arvutis ja ma enam-vähem kujutan ette, mismoodi see elektroonika sees peaks olema. Et mismoodi näiteks kihid võiksid olla paigutatud, mismoodi näiteks, kui tegemist oli valgusega, mismoodi need valgusdioodid siit paigutatud on. Ja siis insener antud juhul näiteks arvutas välja, et mitu triipu niiti on vaja, kui paksut on niiti vaja tikkida selleks, et siis see takistus oleks paras väga õige, et ei peaks kasutama näiteks takistat lõikude juures. Et seal on see kokkupuute punkt, mida mina näiteks ei oska, nemad on selles väga hea, et selline idee. Loomulikult nende poolt on siis ka see PCB disain ja programmeerimine. Sul on nagu tekstiili arvutis, visiooni ette jah, näiteks jah. Et siin puhul ma ei tea, kui palju aega meil on. Loomulikult rääkida, kuulavad. Et siin on võib-olla mõned jällegi
mind lugesin ühte artiklit, kus mind nimetati ka spekulatiivseks disaineriks, et ma olen mingis mõttes nõus, et ma katsetan hästi palju ja mõtlen, mis võiks olla need tulevikulahendused ja jätan aeg-ajalt kõrvale nagu selle hästi praktilise poole, mis on loomulikult tootedisaineri puhul oluline, aga ma juba mainisin vahest nagu mängin seal kahe vahel natukene. Et siin on näiteks üks tekstiil, mida me nimetame, siis see on tehtud koostöös Ungari disaineriga Ester Osvaldiga, mida me nimetame pehmeks kuvariks, mis reageerib inimeste lähedusele ja siis kuvab sinna vastavalt sellele, kui kaua inimene seal lähedal viibinud mustri, mis on siis rapumuster. Seda saab ka panna ilmuma, kas lähtudes helitugevusest, inimese lähedusest, kõikvõimalikest mõõdetavatest parameetritest. Ja siin on näha selle konkreetse materjali ülesehitus, nagu ma ütlesin, koosneb jällegi erinevatest kihtidest. Need on kaetud siis soojustundliku värviga, siis selleks substraatmaterjaliks on 100% villane vilt, kus sees on niidistik, mis on siis see muster, mis ilmub sinna kangale. Ja siis kanga teisele küljele on kinnitatud pehmed sensorid, tekstiilist sensorid. Ja siis kõik niidid ja sensorid lähevad siis kokku nendesse kontrolleritesse, mis siis annavad signaali niididele, kas sisse või välja lülitada. Et selle me tegime Esteriga, me kumbki ei olnud tegelikult tuttavad programmeerimisega ega polnud kunagi varem midagi sellist teinud, et see oli nagu hästi katsetuslik projekt. Aga kasvas välja jällegi väga huvitavaks ja siiamaani toimuvaks selliseks pikemaks katsetuseks. Et siis sellest järgmine oli vaip, mis me tegime, mis samamoodi, millele siis ilmus muster ja meie idee oli siis ka mõeldes ooteruumidele, kus siis vaibal liikuv muster võiks näitada aja möödumist, ja kus seda saab siis ka programmeerida rohkem vähem interaktiivseks, kus saab olla siis kas kahe näiteks ooteruumis viibiva inimese vaheline mingi mänguline element või nii edasi. Et siin on mindil näha, kuidas ka need valged jooned siis sinna vaibale ilmunud. Ma tahaksin näidata videot, aga kahjuks mõistud. Siiski. Ei, ma näitan. Läbi siin avaldatud, et kivi lõgi sai. Ei, mul millegipärast kursor käinud. Palun nurgas on ei nurgas. Jaa, mul lihtsalt kursor millegipärast. No, ma pärast. Ei, nende rahult ära, aga ka pärast see hea. Kivi lõgi välja seda muusika. Nii. Jah. Kivi lõgi sai. Ei, siin vist ei saa aidata, või mingit arvut. Nii. Ei. Nüüd tuli tagasi. Okay. Hästi. Et siin on näha seda materjali liikumises ka. Ja siis, ühest küljest ma ei jõua nagu rääkida kogu sellest protsessist, aga me selle kanga ülesehitamisel lähtusime ka sellisest taime lehe struktuuri ülesehitusest, et sellest tuli see muster, sellest tuli ka selle materjali ülesehitus, see kihilisus. Siin on näha, kuidas seda katsumise peale vaikselt liimub. Ja see muutus on ka üsna aeglane. See on siis kuidagi kehatemperatuurile? Ta reageerib ka kehatemperatuurile, aga tegelikult seal on siis sensorid, mis reageerivad mahuandurid põhimõtteliselt kankest. Siin on natuke seda, mismoodi me seda planeerisime seda animatsiooni kanga peal, siis selleks me kasutasime projektsiooni.
et me tegime animatsiooni, siis asetasime kanga seinale ja projekteerisime siis selle liikumise sinna peale, katsetasime seda erinevaid võimalusi. Siis sellest järgmine projekt oli juba natuke suurem ja keerukam, et selle puhul oli meie eesmärk ühendada see sama tekstiil siis nutiseadmega. Ehk et me tegime materjali, mis koosnes moodulitest. Materjali poolest oli tegemist siidist, villast ja siis hõbeniidist koosnevate moodulitega. Ja põhimõte oli siis selles, et inimesed saavad ise koostada mustreid meie enda tehtud äpi abil ja saata neid siis sinna seina peale ilmuma. Ja see valmis ka installatsiooni vormis ja oli New Yorgis ühes poes üleval kuu aja jagu. Et siin on näha seda vaadetesti natuke. Ja see muutus toimus ka üsna aeglaselt, et me saime väga kasulikult tagasi, et üks, mis meid huvitas, oli see, mida inimesed saadavad, mis mustreid valmistavad selle seinal oleva sellise pehme. See on natuke näha. Et me ei kasutanud mitte pikslipõhist süsteemi, vaid bokslipõhist, sellepärast on selle nimi ka boksel. Ja siin on näha siis natuke seda sisu. Et samamoodi, samal põhimõttel siis soojustundlik värv, siis elektrit juhtivad niidid, kontrollerid. Ja siis siin on selle projekti see mustri areng, et alustasime siis taimeraku struktuurist, siis edasi kasutasime Voronoi Tessellationi võimalusi, siis raku põhiselt tekitada oma mustreid ja jõudsime siis välja selle mesikärje struktuurini. Ja siis, mis meie jaoks on hästi oluline, see tagasiside, mida me oleme kogunud terve selle projekti vältel, et mida inimesed arvavad, kus nad sooviksid näha sellised tekstiilid, üldse kujutavad ette, et sellised materjalid võiksid olla meie elukeskkonnas, kas nad võiks olla kuidagi abiks ja nii edasi, et sellest on kogunenud selline infobaas tegelikult, sest me oleme näidanud neid pehmeid kuvareid siis väga paljudes erinevates kultuurides ja riikides. Ja siis natukene räägin praegustest tegemistest, millega ma olen viimasel ajal rohkem hõivatud kui selle eelneva projektiga. On siis Koi, mis on mu enda bränd, mille jaoks ma siis disainin osaliselt pehme elektroonikaga seotud tekstiile, aga enamasti siiski mitte, kuna pehmet elektroonikat kasutades siis nendes lahendustes on väga raske leida tootjaid. Praeguste lahenduste puhul oleme nii-öelda selle põlve otsas kokkupanemisega siiski tegelenud enamasti. Aga siis seal toodete puhul on siis oleme kasutanud seda sama uvetundlikku värvi, mida ma mainisin ennem, mis siis on kas nähtav või nähtamatu, sõltuvalt päevavalguse intensiivsusest. Ja siis ka enne, kui ma jõudsin väga lihtsate elementide patjadeni, katsetasime seda nii mööblil, kardinal, tapeedil erinevates. Siis padjad, mis valgustavad, mis minu jaoks oli selline, ei lähtunud ka probleemist, vaid kasvas välja mingist katsetusest ja millest võib omakorda ilmselt kasvab välja midagi võib-olla palju kasulikumat, kui see valguspadi hetkel on, millel on ka tegelikult mitu funktsiooni. Et põhimõtteliselt on siis tegemist padjaga, mis helendab, kui seda katsuda ja seda on võimalik siis programmeerida kas helendama pidevalt või siis sisse-välja lülituma ja seal on kasutatud pehmet elektroonikat vahekihina. Ja siin on näha seda, milline see padi siis, millised erinevad kihid välja näevad. Ja see on olnud minu jaoks väga õpetlik protsess lahendada viimse detailini läbi see, kuidas
kuidas on see tikand toimiv, kuidas tikandil ühendada need valgusdioodid näiteks, milline peab olema see laadimise lahendus, kui palju on võimalik siis sellest ühest akust valgust ammutada ja nii edasi. Pluss loomulikult väga säästlik ja optimaalne materjali kasutus iga elemendi puhul, kuna siis näiteks elektrit juhtivad materjalid on üsna kallid. Siis sellest sümbioosi projektist, mida ma näitasin enne, kus olid siin pehmed kuvarid, on välja kasvanud ka toode, mis on väga palju lihtsustatud, mis siis on ka samal laserlõikuse põhimõttel toiminud kangad. Eriti ei ole vist näha küll kahjuks. Aga jah, millest see tegelikult tekkis, oli ühest küljest sümbioosi projektist, kus me tahtsime vormida pilti, mis muidu on üsna ta on küll kergesti manipuleeritav, kuid jäik, et me tahtsime seda murda ja voltida erinevates suundades, et siis sellest tekkis see pooleldi laserlõikuse idee, mis võimaldab pildi vormimist. Ja siis, kui ma enne mainisin, siin antud juhul ka tegemist ei ole absoluutselt elektroonikaga, vaid ma olen nautinud viimasel ajal ka selliste väga lihtsate asjade disainimist, kui ma alguses mainisin, mulle meeldib jälgida struktuure, pindu, erinevaid materjale looduses ja meie ümber, et siis siin on näiteks susside kollektsioon, mis lähtub asfaldi erinevatest struktuuridest, ehk siis märg asfalt, pigine asfalt, värmine asfalt ja nii edasi, et tegelikult hästi lihtne, aga mis on huvitav selle juures on just see, kuidas tekstiilide, erinevate tekstiili võimalustega neid seda sama efekti edasi anda. Et siin on näha see moodboard, millest kõik alguse sai. Ja siis veel, mis mul praegu käsil on, pigem viimasel ajal on rohkem tegelenud 3D printimisega, mis on ka üks tuleviku tehnoloogiaid kindlasti, mida praegu kasutatakse, mis on just kallis antud juhul. Aga siis ka katsetades just neid võimalusi, mida 3D printimine annab, et mis muul puhul ei oleks võimalik, et siin on tegemist siis ka valgusobjektidega, mis on pigem kunstiobjektid, aga mis siis on teostatud 3D prindi tehnikas ja mille puhul ma lähtusin tegelikult sambliku struktuurist ja püüdsin seda siis 3D-sse üle kanda. Ja siis seal see elektroonika osa on küll ka sinna ühendatud. Ja natuke üldisemalt veel lõpetuseks mõni näide, mis ma leidsin, mis tänase teemaga hästi haakuvad ja mis minu meelest on head näited. Sellest nutitekstiilist on räägitud päris pikalt, aga lahendusi meie ümber väga siiski näha ei ole tihti, nagu et siin on üks näide näiteks Londoni lastehaiglast, kus on selline nutikas lahendus leidnud väga õige koha, kus siis pikstilised loomad liiguvad seinal. Ja siis sama Philips Lumalaib, mis tegelikult näeb välja väga lihtne, selline valgustav sein, aga see on rakenduses siis Saksa Südameinstituudis, kus on tehtud siis ka pikk uuring selle kohta, kas selline värvust muutev keskkond aitab inimestel siis kiiremini paraneda, ennast paremini tunda ja need tagasiside tulemused on olnud väga positiivsed. Siis nüüd minnes edasi linnaruumi, et siis näiteks Dan Rooskaart on üks disainer, kes on teinud väga palju huvitavaid lahendusi just linnaruumi, mis on ka interaktiivsed, kus siis kasutatud valguslahendusi võimalikult säästlikult, et valgus liigub inimesega kaasa tänaval, aga samas ka, nagu ta ise ütleb, et on nii-öelda häkib loodust, et on loonud sellised valgustid, mis näevad välja nagu hein ja siis see hein just nagu valgustab kaasa inimese liikumist. Ja siis veelgi laiemalt on üks tema projektidest praegu nutikad maanteed, mis siis näitavad maantee olukorda mustrina, kus samamoodi valgus liigub kaasa auto liikumisega, kus ta on nagu läbi mõelnud ka selle, mismoodi tulevikus autod saaksid ennast laadida siis tee kõrval, tee pervel nende sõites. Et kokkuvõtteks
ma ei tea, ma loodan, et siit midagi põnevat ei kõlama, et ma leian, et nutitekstiilid on kindlasti kahtlemata osa meie tuleviku disainist ja ma arvan, et kui ma täna tutvustasin rohkem selliseid mängulisemaid võib-olla ideid, siis tegelikkuses need rakendused võivad olla väga-väga praktilised. Nagu ma mainisin, et meditsiinis, spordis kasutatavad ja juba praegu arenduses olevad tooted. Aga kahtlemata ei tohi unustada ka seda mängulisuse aspekti, mis on ka meile, ma arvan, oluline, selline meeleline aspekt. Aitäh!